Мӗн авалтан ака-суха вӗҫленсен чӑваш халӑхӗ уява пуҫтарӑннӑ. Иртнӗ канмалли кунсенче 15 районта акатуй кӗрлерӗ. Уяв уҫланкисем ҫынсен хаваслӑ куллипе, юрри-ташшипе, лара-тӑра пӗлмен шӑпӑрлансен сассипе тулчӗҫ. Муркаш районӗнчи ӗҫченсен тулли кӑмӑлпа савӑнма сӑлтавӗ те пур. Уй-хирте чуна савӑнтарса тыр-пул ешерет, ял хуҫалӑх культурисене ытти ҫулхисенчен чылай ытларах лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫамрӑксем ялта тӗпленни те куҫ умӗнчех. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫӗр ӗҫӗпе тухӑҫлӑ та тупӑшлӑ ӗҫлет. Ҫӗнӗрен йӗркеленӗ фермер хуҫалӑхсем, ҫамрӑк ертӳҫӗсем, ял хуҫалӑхне ӗҫлеме килнӗ специалистсем ҫӗр ӗҫне пикенни тата ҫӗнӗлӗхсем кӗртни район экономики малалла аталанассине шантарать. Пирӗнпе ял хуҫалӑх ветеранӗсем пӗрле пулни, вӗсем пире хӑйсен опычӗпе паллаштарса пыни кулленхи пурнӑҫра пире пулӑшса пырать, хавхалантарать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ паттӑрӗсене Хисеп грамотисемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Малашне тата та хастартарах пулма ырӑ сунчӗ. Ӗҫре ҫеҫ мар, спортра та маттур ҫак районтан тухнисем. Хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗн ҫӗнтерӳҫисене, Муркашра ҫуралса ӳснӗ спортсменсене Чӑваш ятне ҫӳлте тытнӑшӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ алла ҫыхмалли сехет парнелерӗ. Хамӑн ылтӑн медале Шупашкарта ҫӗнсе илнӗ, улттӑмӗш июньче ҫӗнсе илнине эпӗ пӗтӗм тӑвансене, пӗтӗм тус-юлташсене хамӑн Муркаш район ентешӗсене халаллатӑп. Ялсенчи ал ӑстисен пултарулӑхӗпе те паллашрӗҫ Акатуя килнисем. Йывӑҫран ӑсталанӑ савӑт-сапа, чӑваш халӑхӗн тӗрлесе илемлетнӗ ҫи-пуҫӗ, хӑйсен аллипе пуҫтарса тунӑ техника та пур куравра. Малтан косилка турӑм, чӑн малтанах. Карям плуг ҫакрӑм, кӑҫал плуг турӑм. Кӑҫалта тата ман сӳре тяжелый борны. Халь алпакан, ссылка мар, алпакан, каран чӳресе тухан. Ҫуркунне курка тапратмаҫҫӗ то сӳрелепҫӗн пулах. Ҫанталӑкӗ сулхӑнрах пулчӗ пулин те Шупашкар районӗнчи Акатуй уҫланкинче те ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене чӑн-чӑн хресченле тӑрӑшса пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн ял ҫынни уявра савӑнчӗ. Ҫӗр ӗҫӗсене пӗтернӗшӗн пур чӑваш халӑх ҫыннисене тав тӑвасшӑн, ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. Паянхи кун ҫумӑрсем те лайӑх ҫуса пачӗҫ. Лайӑх ӗҫлесессӗн, эпӗ шанса тӑратӑп, кӑҫал ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем нумайтарах тыр-пулӑ туса илессе, аш-какай, сӗт-ҫу. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе Акатуя килнисене какай шӳрпипе, ака пӑттипе тата чӑваш сӑрипе сӑйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк.